Fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Une mê grande passion e je la mitologjie furlane, ma la passion plui grande e je chê di lâ a cirî alc su chestis storiis, e vuê o soi a cirî alc su la procession dai muarts. Fruts, vualtris savêso ce che e je la procession dai muarts? Parcè che jo o varès voie di domandâ alc al nestri amì Zuan, il savi d'Arcjan, che al sa dut, ma propite dut. Dai, provìn a clamâlu insiemi. Zuan! Zuan! Mandi fruts! Se o sês ca, di sigûr us covente la mê sapience. Vuê us contarai de procession dai muarts. E jo mi visi dut, ma propit dut, dome che mi covente il libri dal savê. La procession dai muarts. Vele chi. La gnot dai muarts e je la procession, une lungje file di animis, cu le crôs denant, ognune cul so pecjât, i laris, i blestematôrs, i crafins, ma ancje i frutins che a puartin un seglot plen di lagrimis de mari. In cheste gnot la int e impie une cjandele e le met sul balcon di cjase. E e met di fûr ancje alc di bevi e di mangjâ, parcè che un muart al pues passâ pe cjase a cjatâ la sô famee. E cheste e je la procession dai muarts. Vêso capît? E se al è scrit tal libri, al è di sigûr just parcè che il libri lu ai scrit jo. Fruts, vêso viodût ce che o ai cjatât? Al è propit il selot dai fruts da la procession. E Zuan, tu sâs simpri dut. Ma cumò, scoltìn la nestre amie Nicole cuntune da lis sôs canzons. Dai, clamìnle! Nicole! Nicole! Mandi fruts, i sin in Novembar e il 1 di Novembar e je la gnot dai muarts. Cumò us conti cheste storie. Daûr de crôs, daûr dai lumins, une lungje file di animis di muarts, larins, avârs, predis cence fede e fruts che a cjaminin cu lis lagrimis de mari. Se tu viodis un to muart, ti sangane il nâs e no tu lu rivarâs plui a fermâ. Te gnot dai muarts, impie une cjandele, lasse di mangjâ e bevi par lis animis che a passaran, e lasse di mangjâ e bevi par lis animis che a passaran. Maman, fruts. Nicole, bravissime, come simpri. Jo, fruts, o ai cjatât cheste cjandelute, sigûr da la procession dai muarts. E cumò o ai di lâ a cirî altris olmis da la procession. Fruts, ancje par vuê Sache Burache e je finide. Si viodìn ae prossime, une bussadone di Martina. Mandi!